Wala ka yung! Ahoy! Dito ka na lagi good. Superman? Segunda! Segunda! Ay, saka. Oh, ready na mo kamang. Ready na magwasa-wasa. Chill ride mi karon. Burak. Burak Joseph. Oke, larga. Tirada. Oke. Sana all. Bira, larga. Kamang dong. Tara. Kamang mga amigo. Musta man itong pagsaka niya ha? Okay ra? Nakasaka na ba ang tanan? Okay, nya sunod mo sa kaon kana ba dob? Yay! Kamang ay ako. Tidak kalami kahimtang. Kamang lang kamang. Kana. Kana. Tirada. Ilarget. Tes araman lagi. Berada. Gamit kita kayong gol. Tingin jogging. Pahangin ba no? Oke ra mo dia? Ha? Oke kayo. Primera na? Ha? Primera, segunda na? Primera. Primera na? Aw. Bira. Bira. Sake, sip, sake. Kana. Oke. Lasto. Larga. Biraikal. Kini. Tidak asa. Ya, oke rin yung kahimtang na. Kau masih lagi hangat kok. Ya, awal. Relax naman. Relax oh. Ano? Oke, largit. The kahimtang is very easy. Oh, Wala na ni. nakasaka namin dua. Sila na lang upat. Relax na, Sip.
basic. Ay, tirahon nun, buso. Purot kakabya ang mga bato eh. Sige na, duot na dire. Yay ka. Bahad. Bahad. Money overpriced uphill, overpriced uphill. Nakata. Sino suka? Malay taga dali. Ay loy. Balat. Ay, taka. Wala si. Ari ko lagi. Diri no. Nasaka. Wow, wow, wow. Wala may purot, kaya naman si Dayman. So baba, yung sako ba? Hoy! Masa mo na? Termila man to. Limit. Limit lagi. Termila man to? Wala na mo gipokus diretso. Segunda ka? Oo. Ah, dito na ka mo ko ano? Baro mo ko ano? Ya lagi ka segunda lagi pag tulid na dili digto. Grabe ka limit. Wala ko padayon ba. Oh. Okay, isa ka mais 50. Kaya na lagi. Abot na diha. Oh, kana. Bira. Mira sek. Oh, na. Kulay segunda. Nakana. Next tumira walang helmet. Ibang unit. Ayan. Wala ka yung! Wow, nama. 150 kaya ni. Superman kita moy. 100 ni. Ay, bali na din si 150 ay. 150 rin ni. Magnalangan dito. Ako naman na pagdaan. Sus, chicken na kayo. Alusan na kayo. Huwag iniup pa no. Chicken nga na, o pansit ka na chicken. Sige ko di ako. Kusar lang.
Nagitaw. Diko, nagitaw. Ano, nakasaka 150 ang 200 dili. Nakapinis yun. Lami po karburador po dob, pangkuan po. Wala na, nakaload na. Kung sa'yo, loyo, maragabas oh. Mo ni overpriced uphill mga boss.